Түнде Ақтауда су тоқтайды. Бүгін сағат 23:00-ден 7 маусым сағат 6:00-ге дейін қалаға орталық сумен жабдықтаудан берілетін ауыз су жөндеу жұмыстарына байланысты ажыратылады. Су 1-ші және 15-ші шағынаудан нөмір 40-үйлер, 41-үйлер және 16-шы шағынаудан Абырой, Несібе, Ақүй, Отпан Тауэрс, Дукат, 17-ші шағынаудан да Жанболат тұрғын үй кешені мен 21-ден 29-шы дейінгі үйлерде, сондай-ақ 29-шы А шағынауданы Толқын 1, Толқын 2-де уақытша тоқтайды. Редактор